Muito, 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 muito bom dia tudo cabo-verdiano spadjadu na tudo kantu do mundo. N sta li oji ta ben fala ki oji foi selebradu 66 anu di TACV. Enpreza faze 66 anu, mas enpreza torna na un kankru pa Kabu Verdi. Kel-li ki é vídiu di oji y N ta kridita ki governantis di Kabu Verdi deveria xintiba vergonha di un enpreza di 66 anu sen avion. Gentis, nhos konpartilha, nhos tag nomi di tudu algen, purki kel-li é maior prubléma pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi, pa aprosimason di imigrantis y di família kabuverdianu. Ka ten un país na mundu ki ta dizenvolve sen avion. Ka izisti na mundu. Ka ten un país na mundu ki ta dizenvolve sen avion y ku mais di un kuartu di mais di ki 3 kuartu di populason ta vive fora di país na imigrason sen avion. Ok djentes nhos konpartilha live N ba ta konpartilha manenti Nhos konpartilha nhos konpartilha djentes porque kel-li é muito a sério. Nhos konpartilha djentes nhos konpartilha favor nhos konpartilha favor porque di Cabo Verde di Cabo Verde di sodadi un empresa ku 66 anu pa ka ten un avion di viaji djentes nhos ba ta konpartilha pamodi se so ta konpartilha manenti I é nha konpromisu ki N ten ku povu di Kabu Verdi, ku nos imigranti, ku nos diáspora i ku povu ki ta vive na Kabu Verdi. Purki kanal di Vós di Povu é un kanal di bo. Kel podcast li é di povu, é vós di povu. Ka ten kanal ki sa ta ben para pa analiza es kiston li, purki otus kanal sa faze otus sirvisus. Ami nha foku é Kabu Verdi, dizenvolvimentu psiko-sosio pulitiku ekunómiku kultural kabuverdianu. Ok djentis, nton nhos ba ta konpartilha, nhos ba ta konpartilha o másimu pusível djentis, nhos ba ta konpartilha o másimu pusível, purki di Kabu Verdi já é un vergonha. Sai un artigu na A Semana, tanben sai na O País, Selebrason di TACV 66 anu ki TACV faze. Ma nho nhos ka ten vergonha propi. Un enpreza di 66 anu sta mas pior di ki un enpreza ki ta kumesa na se primeru dia di trabadju. Sen klienti, un enpreza sen klienti, un enpreza sen avion, un enpreza sen funsionáriu, sen kondisons ki abri oji sta mas midjor di ki TACV. Agora nu sa ta ben panha un apanhar total pa nhos pode intende kuzê ki es torna TACV na un kankru pa Kabu Verdi. TACV é un kankru kriadu pa pulítikus di Kabu Verdi, governantis di Kabu Verdi panha es enpreza li e torna-l, en vez di enpreza krese, di enpreza da kabesa baxu. É un enpreza ki ka ta krese, é un enpreza ki ta dikrese. Nton nhos konpartilha, djenti, djenti, nhos obi un koza li, nhos konpartilha. A nhos, nhos trabadju é konpartilha. Nhos, eli, nu ka pode transforma i dizenvolve menti di kabuverdianu si abo bu fika prezu. Si abo bu ka panha bu dedu, bu bai na bu tilifoni, bu poi konpartilha. Nha djenti, abo sa paga dinheru? Abo ta toma-u ténpu? Abo bu ten ki toma táxi pa konpartilha? Abo ten ki txoma algen pa konpartilha? Abo bu ten ki paga inpostu pa konpartilha? Abo kel-li tudu é di grasa. Abo bu sa ta odja un prugrama di grasa i konpartilha na bu tilifoni. Ka bu ser iguísta. Ka bo. Kel-li é ka nuvéla. Kel-li é ka tilivizon ku ka ta pode konpartilha. Kel-li é dizenvolvimentu di un nason. Kel-li é prubléma di imigranti. Nhos sabe ki enpreza TSV ten krizi, ten ten dívida internasional ku Mérka. Nhos ta lenbraba ki mudadu di aeroportu di Logan di Boston pa kel aeroportu di Providence? Nhos ta lenbra ki pamodi dívida ki ki TACV kria Kabu Verdi, el é dívida ki nu ka ten noson. Pamodi pulítikus kuruptus i bandidus di Kabu Verdi ki mata nos enpresa. Djentis tudu algen konpartilha, tudu algen konpartilha, N sta li so ta konpartilha manenti. Djentis N sta li so ta konpartilha, djentis N sta li so ta konpartilha manenti. N ta konta ku apoiu di nhos tudu pa nu podi faze es vídiu li bai más lonji. Ok, nhos spera-m konpartilha pa otu lugar. N tene otu lugar ki é pa konpartilha, djentis ki. Xa-m odja li. I djentis, N sa ta ben kumesa live, ok? N ta panha kel artigu, artigu di di TACV ki es simana skrebe i pa nu pode ben intende i es TACV kuzê ki torna kuzê ki torna pa Kabu Verdi, ok? Xa-m djobe kel. Nhos para li. Ael ali si. Nhos odja pamodi N sta na artigu di TACV. I nhos odja ka? Nu en lé. Cabo Verde Airlines. Aniversário da TACV. Cabo Verde Airlines. Em primeiro de tudo, anhos é um vergonha. Nu ka sabe se Cabo Verde Airlines ou TACV. Agora mo ki un empresa tem dos nome. TAP ka ta fladu Portugal Airlines, ka ta fladu TAP Airlines. Ta fladu Transporte Portuguesa Airlines, ki é TAP. TACV, Transporte Aéreo TACV. Transporte Aéreo, Transporte e Transporte Aéreo Cabo Verde. CV Airline é Cabo Verde Airlines. TAC, Oga mo ki un empresa, ma nhos é vergonha. Para gente goide. Oh man, N sta na live li sini. Ah, bu sta na live, N Alex? sta na live, N sta na live, N sta na live. Ok, dipôs N ta txoma Anton. Odja live, djobi live, odja live. Xa mandau, xa Ok. mandau pa odja, xa mandau pa odja. Ya, Thank you, ok, thank you, ok. thank you. Nha sa ta odja algen ta txoman na meiu di live pamodi pa nu pode. Dja nhos konpartilha, nhos konpartilha live. Nhos konpartilha, N ta konpartilha kel sin. Nhos para li manda live tanbe. Dispôs N ta torna ben pa kel artigu, ok? Para N manda-l i xa N odja. Não, nu fika li na mensajen, ok? Gentis, Kabu Verdi, nhos obi muitu ben li. Kabu Verdi é un país di banana ki maior enpreza di Kabu Verdi, di kes enpreza más antigu di Kabu Verdi. TACV, es pega, es transforma-l na Cabo e CV Airline, ki é Cabo Verde Airline. Nos nu ka fika si nu fika ku TACV ou nu fika ku Airline. Nu ka sabe kal des ki é nomi des enpresa, ok? Kuzê ki N sa ta transmiti li na es live, nhos obi, kuzê ki N sa ta transmiti li na es live, Kuzê ki N sa ta transmiti li na es live, N sa ta, N sa ta mostra nhos situason modi ki guvernu atual torna es enpreza. Es enpreza li fika sen nomi. Abo ki dia ki abo bu ta nase, bu ta rizistadu ku nomi, dispôs bu ta trokadu otu pa otu nomi, dispôs bu ta fika ku tudu dos nomi. Primeru di tudu nhos odja li kuzê ki es skrebe. Es skrebe, nhos sa ta oia li ka? Es poi Cabo Verde Airlines 66 anu da TACV. Kel é primeiro di tudo é errado. É ka 66 anu di TACV. TACV foi foi matadu e enterradu pa Ulisses Correia Silva. Ulisses Correia Silva kria CV Airlines. Nu ka pode fika ta fla é TACV, ka nu ta fla é CV Airlines. Nu ata sigi pa frenti. Un marku na aviason i turismu di Kabu Verdi. TACV nunka, TACV atual é ka marka di ninhun dizenvolvimentu di Kabu Verdi. TACV atual é un kankru, é un marka di disgrasia di Kabu Verdi. Es poi ki TACV é un marku na aviason i turismu di Kabu Verdi. Turismu na Kabu Verdi, turista ka ta munta TACV. Turista ta munta tui i ses avion ki é di enprezas europeus ki ta munta ses avion ki é tudu ku otel pagu purki ka ten nun otel, nun enprezárius oteleiros na Sal i Bovista ki ta ba poi TACV ka ten avion propi. pa voa na TACV. Ka ten un, nhos obi, ka ten un turista atual na Kabu Verdi ki ta munta TACV. Ka ten. Purki TACV ka izisti. TACV ka ten avion. Nu ten un 737 pa un pa 3 kuartu di populason ki sta fora di Kabu Verdi pa voa. Na undi ki turista? Nen avion ka ta txiga nen pa nen pa kakarota konta mas go pa pa turista. TACV mata turismo da Cabo Verde. TACV é um desgraça de Cabo Verde. TACV não. CV Airline. CV, TACV que existe. Não ta continua ta insiste com TACV, mas que TACV é CV Airlines. Mas não é até hoje. É um marco na aviação e turismo de Cabo Verde. CV Airline é que nenhum marco na, na aviação. Porque CV Airline vendido para pa Lofslander, Lofslander kunpra-l, komu é un enpreza di, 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 di banana, é un enpreza ki ka ta sirbi, ki o presu di banana ta sirbi vendedu pa 48 mil kontu. Agora un enpreza mo TSV ta vendedu pa 48 mil kontu? Gentis, kel é so, ami kel-li N ka ta ntende, ti nen N ka persebe, ka ten un presu izatu ki fladu TSV vendedu. Es fla ki é 48 mil kontu. I dinheru ka entra kofri. Nu ata odja. I TSV no, CV Airline. I Lofslenda torna divolvi empresa pa tras i governu paga pa toma empresa pa tras. Governu ka resebe dinheru ki es fla, mas ka tive 48 mil kontu. I dispos kel i, i CV Airline, governu Cabo Verde torna paga pa toma empresa pa tras. I nu fika sen avion, nu fika sen nada. Nu ata odja. Com enorme alegria celebramos 66 anos e 66 aniversário da nossa TACV e Cabo Verde Airlines. Nhos obi un coisa li. TACV ka ten 66 e 66 ano. Pamodi CV Airline na 4 anu atras mata TACV. Ulisses Correia Silva muda nomi di empresa. Gents, kel ki na kel na ki mundu ki nho, anos é estúpido. Anos cabo-verdiano, anos é estúpido. Anos é estúpido. Agora modi ki bu ta troka nomi di empresa, nomi di kel empresa ki trokadu? Ka ta funciona bu ka ta sabe nomi di ki empresa ta celebradu kel empresa ki ki era antes criadu nomi di kel empresa CV Airline tive mais ou menos uns 5 anu CV Airline 5 anu ki ou 6 anu ki CV Airline ten TACV tive 61 anu ma antes TACV ka pudi TACV ka existe mas. I na, na avion di, di Kabu Verdi, nhos odja li, nhos odja li, sinblu di TACV é kela, kel otu li, kel otu li ki sta li, kel otu li ki sta li, nhos odja, logotipu é diferenti. Abo, sinblu di TACV ku Kabu Verdi Airlines é diferenti. Nton, pulítikus di Kabu Verdi, Ulisses Correia Silva é o maior doidu i louku ki izisti na mundu di aviason. Abo bu ten un enpreza ku dos nomi, ku dos logo. Bo keli ka ta faze sentidu. Guvernu di Kabu Verdi, es guvernu atual ke lambe mata Kabu Verdi. Ago nu analiza li pa nhos odja. É com enorme alegria celebramos 66 anos de aniversário da nossa TACV Cabo Verde Airlines. Mais de seis décadas e meio. Gentis, ka tive 6 dékas y meiu purki TACV dja sta mortu. Gósi li é CV Airlines, é kel-la ki é nómi. É 6 anu ô 5 anu ki nhos kria, ki nhos troka di TACV pa Cabo Verde Airlines. Nhos ta lenbra kel-li klaru. Empresa de Cabo Verde foi transformado TACV em CV Airline. Nota bem. Fazendo parte da identificação desta nação, consolidando-se como elemento fundamental e conectividade entre as ilhas e do arquipélago com, com o mundo. É que a TACV que se ta voa dentro de Cabo Verde. TACV que se voa dentro de Cabo Verde. TACV que existe mais. Governo di Cabo Verde ta confundi alguém cabeça. TSV ka existe mas gente. Nu ta continua ta insiste na TSV ma TSV ka existe mas. TSV é morto. Olavo Correia si, Olavo Correia em pleno parlamento fa, fla que TSV ka existe mas, que existe é CV Airline que estaba na mão de empresa Lofts-Lander que é maioritário com 51% da ação, das ações. Então TSV ka existe. É uma mentira. Agora não até hoje. E fundamental na conectividade entre as ilhas. Ao longo desta jornada repleta de desafios e conquista, a nossa maioria motivação tem sido a confiança e o apoio incondicional de todos vós. TSV e tive conquista na passado. TSV ka existe mas. TSV tive conquista na passado. Porque na passado TSV tinha 2 Boeing, tinha 4 ATR, tinha um Twin Otter e tinha rota Amsterdam, Rotterdam e Barcelona, Paris e Bergen, Munique e Milano, Porto, Lisboa e Boston e Fortaleza, nhos ba ta oia, sta na 11, Fortaleza e e Abidjan, Bamako, Lagos, Conakry, Guiné-Bissau e Senegal, kel é vôus internacionais ke tinha. Nhos sa ta odja un dimenson di un enpreza y nu tinha mais di 100 pilotus na Kabu Verdi ta voaba na TACV y nu tinha 4 ATR ta fazeba Mai, Praia, Fogo y Sal y Bovista, São Nicolau, Santo Antão, so, y, y, y ti Santo Antão ki ba viva desastre ki paradu voo y São Vicente. Nton kuzê ki ta kontise? TACV ganha un konkista ki é lisensa di vua internasional pa Mérka ki ta fladu voo ETOPS, ki é voos transatlántiku. Voo transatlântiku. Nton Kabu Verdi fika ku un lisensa na mon di vua pa Mérka, ki é 5 país ki ta vua pa Mérka di Áfrika. 5 país ki ta ki ten lisensa di vua pa Áfrika. E Marocos, Etiópia, Zimbabue e South Áfrika e Kabu Verdi. E Kabu Verdi ku lisensa ki si Nigéria kre vua pa Merka ka ta dexadu, Senegal kre vua pa Merka ka ta dexadu, Guiné kre vua pa Merka, tudu país na mundu kre vua pa Merka ka ta dexadu. Kabu Verdi tivi kel lisensa ki 5 país na mundu kantu era TACV. Ami, primeru di tudu N ka faze es kuza li klaru, ami era funsionáriu di TACV, nton N ten es informason. Y ami N ta trabalhá na Sentru Kontrolu di Voo. Primeru N ta trabalhá na Front Office, ki é sô ku tripulason. Dispôs N pasa ta trabalha na Sentru Kontrolu di Voo, ki é CCO, ki é sô na vertenti operasional di voo. N ta trabadjaba ku voo, ja ka ku tripulason. Tripulason é ku kabini i cockpit. Ma óra ku ta trabadja ku operasons di voo, operasons di voo nau, CCO, ki é Sentru Kontrolu di Voo, bu ta trabadja diretamenti ku ku aparelhu porque bu ta faze e bu ta fitxa voo bu ta abri voo bu ta faze reprogramason di voo bu ta programa voo bu ten un servisu diferenti rotas tudu dje na operasons di voo nton kuze ki ta siginifika ki TACV ta ta jereba anualmenti milhons di kontus ki TACV ta jereba anualmenti. Milhons di kontu. Vou ta bai xeiu, ta ben xeiu. Ninhun avion ka ta para. Porque pasajeru ka, ka ten avion pa, às vezes nu ta fretaba otu avion porque nu tinha un rota xeiu di klienti. Kuandu su aumenta prokura, su aumenta produson. Kel-li é lei da balansa kumersial. Nton, TACV, houve époka ki nos nu fika ta luga avion, anos ku kel tudu voo, purki na épokas festiva, kazu di Natal, purki éra pasajeru dimás. Nton, nu tinha un aflukus di, di, di transporti aériu ki éra un loucura. Tudu kabuverdianu ta ba Kabu Verdi, tudu ilha ta voaba entri ilhas, tudu voo éra xeiu. Nhos imajina, TSV sta na top. Dja N fla nhos, ta jereba milhons di kontu, milhons di kontus. Milhons di kontus é ka milhon di skuru, nau, milhons di kontus. Nton TSV ta aguentaba kofri di stadu di Kabu Verdi. Era TSV ki ta paga kes funsionáriu di obras públika, PSV, TSV ki ta pagaba várius instituison di stadu, purki TSV ta rendeba dinheru. Nton kuzê ki ta kontise? TSV, pulítikus torna TSV na un disgrasia. Es faze TSV na un mákina di faze dinheru pa es. Nton es ben ku, en vez di un enpreza, en vez di un enpreza da un kresimentu en termus di aparelhu, en termus di kumérsiu, enpreza reduzi. Klienti aumenta, enpreza reduzi. Kel-li é sô na menti di, kel-li é sô Kabu Verdi ki ta izisti kel-la. Tudu país na mundu ta krê ten, kuandu aumenta sa prokura, kuandu, kuantu aumenta klienti, bu ta aumenta produson. Anos nau, anos nu aumenta klienti, nu reduzi produson. Nton, kuzê ki kontise? TACV kumesa ta ten prubléma kuandu José Maria Neves sa ta pasaba TACV pa Ulisses Correia Silva. Porque nu sabe dívidas dja prendê-d avion na Holanda, nu tive dívidas na Holanda. Eu sa ta lembra, ka? Nu tive dívidas na Holanda ki avion prendedu. Nos avion prendedu na Holanda, é ka ATR nau. Kel ki nhos oia ATR ta bai na karta sirkuladu na rua, é ka kela nau. Nos avion, nos Boeing, foi prezu na Holanda. Na undi ki Ulisses Correia faze uma filme, es faze uma kampanha ki TACV dja Cabo Verde dja prendedu avion, dja keli kela, monti disparati. Dispos, governu atual ganha ileison a bazi di TACV. Nhos odja kuzê ki ta kontise. Nton TACV foi un kavalu troia pa partidu pulítiku. prinsipalmenti pa mpd. Mpd odja inpurtansia di TACV e ben ku un pulítika na undi ki, na Roterdam, sin, José Luís, José Luís Lisboa, José Lisboa, na Roterdam, mi N sabe ki era pamodi na Holanda, é na Roterdam. Nton, mi N ta trabadja na TACV, mi N sabe kuzê ki N sa ta papia. Nton, kuzê ki N sa ta fla nhos? Nton, pulítikus di Kabu Verdi tra vantajen di TACV pa kanpanha. Es fla sta trazenu 6 avion dispos 11 avion. Na un di 6 avion, na un di 11 avion. Es responde. E dívidas também li na Amérika, TSV kria un dívida li na Amérika ki nhos odja un situason. TSV kria un dívida li na Amérika ki kel dívida ti inda izisti. Kabu Verdi ten un dívida ku Amérika, prinsipalmenti ku Logan's Aeroport, ki é di Boston, ki é un dívida ki Kabu Verdi ka pode paga-l, é dívida dimás, ki transfiridu vôu di Boston, di Logan, pa Providence, pamodi Boston é más, é un aeroportu más, ki ten más vôu, é un aeroportu más kumersial. Providence é un aeroportu small. Alex na Brasil também. Na Brasil avião foi preso. Na Brasil nunca tive tanto esse conhecimento se avião foi preso. Mas nós hoje dizer que acontece. Então TACV começa a ter problema nesse há uma década para gosse TACV começa a ter problema. Não te lembra Carlos Veiga Bendeba avião casa ki dizapareseba 2 milhons di euro. N ta lenbra klaru. Ku Agu Alberto, Carlos Veiga e Agu Alberto kaza i tanbe nu tinha avion ki éra Brasília, ki é un avion ki. Ki nu, ki nu, ki nu, acho ki nu kunpraba el na Brazil, kel avion, acho eu, acho eu. I kel avion nu pô-l nomi Kaza. Kel avion foi vendedu, dinheru ka entra kofri di stadu, dezaparese 2 milhons di kontu, 2 milhons di euro. Agora nu en para, agora nu en pensa, digo, men fala nhos mas fundu, ok? Txon e sen ka faze kel leitura, pa N pode papia nhos mas fundu di TACV, pa nhos pode ntende. E esta jornada não foi apenas nossa, mas também vossa, e por isso seguimos juntos com o coração cheio de esperança e as próprias e, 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 e asas prontas para voar ainda mais alto. N ta para li, nhos para N dexa kel-li abertu pa N pode fika midjór, pa N pode pâpia midjór, pa N pode lé kumentáriu, ok? Nu bai pa live go. Nu bai pa live, ok? Kuzê ki kontese? Imigrantis é pa tinha un vergonha di nos CV Airline. Imigranti é pa tinha un vergonha di TACV. Imigranti purki TACV é un bandera di Kabu Verdi, xuja nomi di nos imigranti fora di país, purki era un avion ki ta traba ta traba nos di stranjeru pa Kabu Verdi, ta trazeba nos di Kabu Verdi pa stranjeru otu bes. Nton nos nomi fika xuju, Kabu Verdi fika ku mau nomi li na Merka. Ka ten ninhun aeroportu internasional ki ka ten informason des disgrasias di es guvernu di mpd mo ki torma mo ki transforma TACV. TACV é un enpreza mortu, é un kankru ki sta na époka, na reta final. Agora nu en odja kuze ki TACV faze nos kabuverdianu. TACV xuja-nu nomi internasional. N ka sa ta odja aeroportu ta ben faze parseria pa kon ki nos avion voa nes purki nu ten pulitikus bandidus i kuruptu. Tudu kes aeroportus internasionais i i ninhun des ka sa ta ben faze parseria ku Kabu Verdi pa voa pamo Kabu Verdi konxedu komu un enpreza di kaloteru, un guvernu di kaloterus. Kel-li sa kulpadu, ka? Kulpa é di mau jeston. Sin, T Alberto Santos é ka empresa. TACV é empresa, é ka empresa, é jeston. É jeston, evidente. Ma bo jeston ta poi em causa nome da empresa. Abo Nike ora ki faze um mau negócio, ki perde ka sei kantu milhões ka ta fala di Nike, ma é mau jeston. Nike perde dinheiro, Nike é um mau, kel kel é ki empresa ki ta suado. Nton kuzê ki ta kontise? Nhos odja un kuza li. TACV kumesa go ta roba própi nos imigranti. TACV é un enpreza di robalheira di nos imigranti. CV Airline ben kaba kulmata es enpreza li, kanta ben pa CV Airlines, piora. Porque kantu era TACV, ami ta trabadja na TACV, funsionárius ta voaba ora ki kre. Tripulantis ta voaba óra ki es kre. Algen na check-in ta kume dinheru di própi di TACV na undi ki kel óra ki bagaja ta pasadu, kes isesu di bagaja en vez di bai pa kofri di TACV ta baba pa kofri di funsionáriu. Monti funsionáriu ta fazeba negósiu ku TACV. I tanben subsídius di TACV éra un subsídiu tudu diskontroladu. I ten, ten pilotu o, o algen di voo ki ta bai aeroportu txiga ta fla, Alex, i bu pode dan un, un aval ki N ta pode ba São Vicente? El ta txiga ta entra na avion e ta ba São Vicente, sen bilheti. Ten un aval ki nu ta dada na aeroportu, ki nu ta sta na sentru di kontrolu, na, na, na front office primeru, ta bai un pasaje, ta bai un, un komisáriu di bordu, un pilotu, algen ki ta trabadja na avion, ka? El ta bai ta fla, Alex, N ben aeroportu, N kre ba São Vicente. Vou sta xeiu. N ta txiga, N ta da-l kel kuza, el ta papia ku komandanti, komandanti ta da-l, ta pô-l na kokpit, el ta ba São Vicente. Ten algen ki tinha pikena la São Vicente. El ta ba djobe pikena kuazi dos, tres bes pa semana na São Vicente. El goi ta mora na praia. I el ten bilheti, kel bilheti ka ta bai pa, el ka ta paga nen un sentavu. El so txiga sina, el bai. I tinha subsídius tanben ki tudu algen ta kumeba na kel subsídiu. Ke é senhas. Tudu algen ta kumeba na senha. Tudu funsionárius, normalmenti kabesons, ta uzaba senha. Tras kabesa na almusa na aeroportu, Alex pasa-m senha. N ta pasa. Tras kabesa na toma un kafé, Alex pasa-m senha. Tras kabesa na faze un paródia na aeroportu, Alex pasa-m senha. Es ta, ker dizer, TACV foi un enpreza ki sta da dinheru, ma dinheru ta entra pa un banda, ta saiba pa kel otu banda. Ok? Nton, kuzê ki kontise? TACV tanben ka ten fundu. TACV é un enpreza sen fundu. É un enpreza na undi, nhos obi, é un enpreza na undi ki tudu enpreza ta kria fundu pa na kazu di krizi pa el pode sobrivive. TACV ka ten fundu. TACV dinheru ta entraba milhons di kontus anual, ma kel dinheru ta serba tudu pagu duranti mês pa funsionárius di várius instituisons ki ami N sisti na reunion. Ami N ta baba reunion ku prizidenti administrativu di di konselhu administrativu di TACV pa mi di sentru kontrolu di voo. Nton nu ta fazeba tudu kes kuza. Ta mostranu kantu TACV dja kustuma faze ka sabe dja kustuma faze mais di 300 mo mo li ka ami N ka ta lenbra muitu ben mo é dinheru ki N ta fla mos kel kel é gravizísimu anual ma N ta faze nu ta fazeba pergunta na undi ki kel dinheru bai es ta fla si no dinheru ta sirvi pa pode paga kustu di stadu di Kabu Verdi ok muitu bon tudu até aí sta tudu bon porque kel dinheru ta ser uzadu pa paga stadus di Kabu Verdi pa paga tudu kes funsionárius, governantis, tudu koiza, kel dinheru ta entra na kofri di Stadu. Ok. Kuzê ki ta kontise? Kantu TACV pasa ki avion kumesa, dívidas kumesa ta omenta, TACV kumesa ta roba go ses funsionáriu. Abo kel-li foi maior disgrasia ki izisti. TACV ta bende-u 3 bilheti pa bu konsigi un voo. Ten algen ki tene más di 4 bilheti di TACV, nunka é dadu dinheru pa tras. TACV é un TACV ó CV Airlines é un enpreza di é un enpre é torna nun enpreza koruptu. Enpreza TACV torna koruptu purki e fika ta es bende bilheti pasajen sen avion. Ami kel-li N ka ntende. Abo ki dia ki piskador ta bende-u pexi boti vaziu? Bu ta kunpra pexi pa la piska pexi ô bu ta kunpra pexi óra ki pexi dja txiga na bo? Abo ta kunpra pexi ku pexi bu frenti. Óra ki boti ben di mar ku ta kunpra pexi. Abo ku ta kunpra pexi antis di boti ba mar. TSV go kunpra pexi go, kunpra, algen kunpra bilheti, ka ten avion i dinheru ka dadu. I kontuina ta bendedu bilheti sen avion. Vou pa pa Europa, vou pa Merka. Pasajeru pa Merka, pasajeru di Merka, imigrantis perde más di ka se kantu, nha di, é milhons di dóla ki TACV ganha na rouba imigranti. É ka rouba, koitadu, é triste. TSV ka ten nada, é ka empre, é, TSV ka kulpadu, é, é, nome di empresa ka kulpadu. Es torna kel empresa na un empresa fantasma, ki é di aviason sen avion. Abo ki ia ku ten taxi, empresa di taxi sen taxi, sen karu, mo ku ta fazi taxi? Algen ta munta algen na kosta? Nhos responde, gente. Abo mo ku ta ten un empresa di taxi, ago ku ka ten karu? Mo ku ta faze taxi? Nhos responde-m. É si ki TSV foi. TSV foi un enpreza di airline sen avion. Nu fika ku aeroportu internasional, 4 aeroportu internasional sen avion. TSV tinha tudu kondisons di staba na kel enpreza di enpreza di aviason spetakular na mundu, purki TSV tinha pasajeru a mas pa vua. É pa ba djobeba otu avion. En vês di es ba djobe otu avion, kuzê ki es faze? Es fika ta roba imigranti. E ta bende-u bilheti pasajen, e ka ten avion. I óra e ta bende-u bilheti pasajen, 4 mês ku antisidênsia, óra ki ben txiga dia di voo, ka ten avion. Abo bu ta kore, bu ta txoma TSV pa bu toma bu dinheru, ka ten. I u ki é inkrivel, na undi tribunal? Bu ta txoma TSV, bu ta manda email, bu ta faze di tudu, bu ka se na undi bu dinheru sa. TSV rouba povu di Kabu Verdi. TSV Airline foi go disgrasia. Kuantu entra trokadu TSV, Pa CV Airlines ki Ulisses Correia Silva é atxa ke se troka governo di mpd é um governo astuto, é um governo di mentira. É atxa ke se troka nome o mesma sistema ke faze na Cabo Verde, kel Cabo Verde Interilhas, Cabo Verde Interilhas não, kel IT, CV Airline Interilhas. Troka di nome di empresa ka ta midjora empresa. Porcaria é o mesmo. Inkonpetênsia é o mesmu, jerênsia é o mesmu, aparelhu ka ta ten. É o mesma koza. Bo bu troka só nomi di enpreza, é troka di TACV pa el pode engana povu ki el sa ta faze algu diferenti. Ma enpreza en vez go di fika kel mê, piora. I Ulisses Correia ganha. Nhos odja un situason. Kantu José Maria Neves pasaba i TACV i Kabu Verdi pa mon di Ulisses Correia Silva, ki guvernu di PAICV pasa kel pasta di Kabu Verdi pa di, di PAICV pa Ulisses Correia Silva. Nhos ta lenbra ka nu tinha 3 voo di Merka, Nu tinha voo pa Lisboa, 4 voo pa Lisboa semanal, nu tinha 2 voo pa Boston semanal, nu tinha voo pa Bergen, nu tinha voo, nhos oi li, nu tinha Merka 4 voo, no 3 voo semanal, nu tinha Lisboa 4, 5 voo semanal, nu tinha Porto 2, 3 voo semanal, nu tinha go Paris, 2, 3 voo pa Paris semanal. Nu tinha Rotterdam ki era 2, 1 ô 2 voo semanal. Nu tinha Amsterdam, nu tinha Bergen, nu tinha Milano, nu tinha Munique, nu tinha nu tinha i Barcelona, nu tinha Madrid, nu tinha Las Palma, ki nen N ka fla, nu tinha Fortaleza, nu tinha i Fortaleza nu tinha tanbê i Fortaleza nu tinha Dakar, nu tinha Abidjan, nu tinha i Bamako, nu tinha Lagu, nu tinha Conakry, nu tinha Bissau. Dja nu sta na 19 rota i tinha rota ki N fla-u Merka era 3 voo pa simana, Lisboa 4, 5 voos pa semana, Porto 2, 3 voo pa semana e, e Paris 3, 2 a 3 voo pa, e semanal. Nu tinha Roterdam ki ta fazeba 2 ou 1 voo pa semana e nu tinha kes otus rota. Pa tudu nu tinha 11 rota, 11 não, 15, tchê, Paris Xa-m kumesa, Purtugal, Portu, Madrid, Barcelona, Milano, Bergen e Paris, Lisboa e Lisboa não, e Rotterdam e, e Munique, Bergen, Merka, dja sta na 10, Merka, nu tinha e Fortaleza, nu tinha e e Dakar e nu tinha Bamako, Lagos e Conakry dja nu sta na 15 e nu tinha Cona e Guiné-Bissau dja nu sta na 16 voos rota internacional. Fortaleza. 17 rota internasional. Ulisses toma un Kabu Verdi ku tudu kes rota li ta funsiona. I nu tinha 4 ATR, ma kel Charles Bravo Sierra staba ku prublema, axu ki nu nogosia-l, ki nu fika ku 3 ATR ta vua. Purki nu tinha prublema na kel Sierra, nu tinha Charles Bravo Foxtrot, Charles Bravo Hotel i Charles Bravo Echo. Kel 3 ATR li, ami N trabadja na TSV, el ta vua. I nu tinha un Twin Otter i nu tinha un Dornier ki era di guarda kosteru ki asves ta fazeba vou. Asves el ta fazeba kes vous di, di kes vous di, di evakuason ki tinha na Kabu Verdi. Asin, Dornier bendedu. Dornier ka izisti mas. Nu ka ten kel avion di tropa mas. I Dakar dja N fla ki é Senegal. Nton kuzê ki ta kontise? Ulisses Correia Silva toma un TACV. Ah, what? What? Nton, Ulisses Correia Silva toma un TACV, nhos obi, E toma un TACV. Dja nhos spera un minutu, un minutu, un minutu, un minutu. What? Yeah, why the guys cannot open the door? Yes, thank you. Oh, thank you. Just to do that, guys, what's going on with you? Gente, Deus disculpa-m, pamodi é un kuza ki es ben traze-m, N tive ki ba toma. Ki ben ki es ben traze-m. Nton, kuzê ki ta kontise? Nton, Ulisses Correia Silva toma un Kabu Verdi ku un TSV na altura, ku dôs Boeing. Ulisses toma te, ele Ulisses ku dos boi no ku tudo kes rotas ki, ki Cabo Verde tinha. E imigrante ta baba Cabo Verde ta baba más di 30 mil imigranti anual pa Cabo Verde. Mais di 30 não, mais di 50 mil, pamodi kes tudo rota la, kes tudo voo. Ulisses Correia Silva toma um Cabo Verde ki ami N ben na, ami N ben na tempu di, di José Maria Neves. Ami N ben na 2000 e, 2007. Na 2007, Zé Maria Neves era, era primeiro-ministro de Cabo Verde. Ami N ben Merka ku na voo di TACV diretamente. Ka nu ta voaba di Merka pa Cabo Verde diretamente. Nton, kuzê ki N kre ben fla nhos li sin, i ki é muitu inpurtanti, kel CV, CV Airlines é un enpreza di Ulisses Correia Silva. Enpreza di CV Airlines é un enpreza di Olavo Correia. I enpreza di CV Airlines é un enpreza di MPD. Porque es mata TACV, nomi, es tra tudu storial di TACV, es mata sima Independência, sima Cabral, sima hino, sima bandera. Avion di Cabo Verde jamais será pintadu ku kel kor li, nhos para li, só pa mostra nhos. Avion di, avion di Cabo Verde jamais terá es Nhos para di gente. Avion di Cabo Verde jamais terá es li. Que é TACV. Tinha um skritu li, ki ta sta skritu la sina ki era TACV. Gosi avion txoma, nhos odja, kel-li ki é avion di Cabo Verde gosi li. Nhos odja. Nton, kuzê ki ta kontise? TACV ka izisti, ki kel-li ki é sinblu di TACV. Xa-m djobe kel sinblu di TACV na YouTube. Ok, xa-m mostra nhos. Sinblu di TACV na YouTube. Para di N djobe-l. YouTube, ya. TACV. TACV Airlines. Nhos odja modi ki é sinblu atual di nhos odja la. Nhos odja TAP mantém o mesmu. Nhos odja di Kabu Verdi fika skritu Kabu Verdi, ka? Ago nhos ben odja di TACV. Nu ben odja antigu TACV. Nondel di TACV. Nhos odja modi ki avion di Kabu Verdi fika. Nhos odja keli. Nhos odja. Nhos para di para di N ta djobe fotu. No, xa-m poi fotu. The picture. Ok. Nhos para di gentis. Nhos odja modi ki TACV bira. Sen TACV, Cabo Verde Airlines, ok? Agora nu odja go kel TACV antigu. Para di, N djobe-l más un bês. TACV, para. N ta pô-l sô TACV. Nhos odja diferensa di TACV antigu. Nhos para li, e ta ben gosi li. Nhos odja diferensa di TACV antigu ta tera. Nhos odja la. Kel-li ki é TACV, ku avion imigranti ta tera. Nhos odja la. Kel-li ki é TACV. Kel otu é Cabo Verde Airlines. Nhos odja diferensa. Dja nhos odja? Dja nhos odja TACV é modi? Dja nhos odja TACV é modi? Xanpanha kel-li ki é pa N poi-l ali pa nhos pode odja. Nhos odja voo di TACV é modi? Ku TACV. Agó nhos odja CV Airline. Nhos odja CV Airline é modi? Para N ta mostra nhos, gentis. Nhos para li. Nhos para li, nhos ta odja. Nhos odja kel li, te, nhos odja diferensa? Nhos sa ta oia diferensa di Cabo Verde Airlines ki TACV? Nton kuzê ki N kre fla nhos? Kantu Ulisses troka, kantu Ulisses troka, nhos para N bai pa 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 live. Kantu Ulisses Correia troka e troka Nhos para gente. Kantu Ulisses Correia troka TACV pa CV Airlines foi un makakologia di governu di mpd. Kuzê ki e faze? E kre trazeba stória na Kabu Verdi pa el muda un enpreza más antigu di Kabu Verdi, moda nos bandera. Bandera ka podia serba mudadu. Ami N ta atxa ki dia ki nu ten maioria kualifikada bandera ta ser trokadu otu bes. Inu ta ser trokadu otu bes. É pusível kel-li. É pusível Kabu Verdi ten kel bandera verdi, amarelu, burmedju i dispôs kel inu nasional sol, sol, verdi, verdi, mar, kel ki Amílcar Cabral skrebe-nu. Ami N ta kridita, N ten fé di kel-la. Kel-la é un luta ki nu ten. Má kel-la é prisizu nu ten maioria kualifikada pa nu muda kel inu di mintira ki es konta li, ki ka ten pé, ka ten kabésa, un bandera mó europeu. Anos nu ka sta afrikanu mas. Kel bandera li é un leviandadi di bandera ki nu tene. Tudu bes ki stranjeru pergunta-m des bandera, pamodi nu ten dos bandera? Pamodi N ta poi dos bandera. N ten ki aseta-l pamodi bandera di nha país. N ta fla si, kel-li é bandera di indipendénsia, kel-li é bandera di kuruptus. N ta papia di kel bandera, N ta fla, kel-li, bandera di indipendénsia é kes ki móre pa indipendénsia mo Mérka. Agora, kel bandera azul li é di kes ki bende país, kes é sô bandidus ki distrui país. N ta, ami si ki N ta papia ku merkanu, klaru. Pamodi N ta fika xatiadu, isto é klaru, N ta fla-s, nhos diskulpa-m pamodi N sta ku raiva, pamodi imajina bu panha bandera di Mérka bu troka-l pa kor verdi, merkanu ta dexa? Má nu dexa kel-la pa la. Nton, kuzê ki ta kontise? Ulisses Correia Silva é o maior arkitetu da desgrasa di Kabu Verdi. Mpd dimostra ki é un ki é un partidu pa distrui rialidadi, stória y identidadi di povu di Kabu Verdi. E panha TACV transforma-l na CV Airlines y CV Airlines go ka ten avion. CV Airlines fika ta bende bilheti. Kel-li é enpreza más disgrasiadu ki izisti na mundu. Merka ka ta dimiti pa CV Airline vua pa Merka pamodi é un enpreza di bandidu, é un enpreza di kuruptu, é un enpreza ki tene disgrasia na imigrantis. Pamodi enbaixador di Merka ta odja, enbaixador di Fransa, tudu ki sta na Kabu Verdi ta odja situason di nos imigrantis. Pamodi imigranti ta dinúnsia. Tudu enbaixadas na, di Europa na Kabu Verdi sabe di inkapasidadi, di inputênsia i di inkonpetênsia di nos governu atual di mpd. Nton é un é un es torna CV Airline na un enpreza di ka di transporta pasajeru, di rouba pasajerus. Agora kuzê ki ta kontise? Bu ta viaja na CV Airline, Ten algen ki ba sal, ki ba São ki ba sal, ki ben di, ki ben di Itália pa ba São Nicolau, e ba pa sal. E txiga na sal pa lá odja se mãe dispôs di mais di 20 anu. E fika na sal ti dia de ben. E torna kel dia ke ta ben na aeroporto e txora e faze live. Fla el Cabo Verde nunka mais e ka ta munta TA e RC e CV Airlines. E fla nunka más di se vida e ka ta munta kel enpreza la. Pamodi kel enpreza la magua-l, mata-l se tudu kuza. Pamodi e kunpra bilheti, e kunpra prenda, e kunpra tudu koza pa família. E txiga dentu di sal ka ta konsigi txiga São Nicolau. Ka ten avion pa leba-l São Nicolau. Ti dia di e ben, e pasa mais di 25 dia na sal ka ten voo. Ti dia di e ben, e torna toma se avion e ben pa Itália, ta txora. I, i CV Airline faze disgrasia na povu di Kabu Verdi. Dispos, es bende más di 5 mil bilheti, ka ten avion. Tudu anu es ta bende bilheti, ka ten avion. Imigrantis kabuverdianu, nhos é kulpadu. Porque nhos ki kunpra bilheti na CV Airline, CV Airline é un enpreza ki ta roba nhos, é un enpreza ki ka ta dau sustentabilidadi, ka ta dau konfiansa. E ten un avion, ora kel un avion straga, nu tene vous kanseladu, muntadu, algen ki sta ke pa ba, pa ben pa stranjeru, ku trabadju, ku tudu kuza ta spera-l li. E ba pasa, e ba, e ba pasa festa na Cabo Verde, ka sin? Nhos sabe ki e TAP konsigi ben bruma seka, kanseladu voo. E teve 2 dia pa 3 dia voo kanseladu. TAP konsigi tra tudu ses pasajeru no mesmu dia. Pasajerus di TACV fika na txon pamodi 3, 4 voo montadu. Sa ta odja. Pasajeru fika prezu na Kabu, na Sal, na Son Visenti, pasajeru fika prezu na Son Niklau, pasajeru fika prezu na Fogu, pasajeru fika prezu na Mai, pasajeru fika prezu na na Bovista, pasajeru fika prezu na Sal, pasajeru fika prezu na Praia, pamodi ka ten voo pa viaja pa Europa. Ki é 737 ka ten voo dja tinha 4 4 voo kanseladu pur kauza di bruma seka i TACV ka repõe voo pur abo ku un ku un avion bu ka ta repõe 4 voo i ora ke ke dexa pasajerus paradu na Cabo Verde dexa tanbe na Lisboa. Pasajerus di Fransa ki ba pa Lisboa pa ben pa Kabu Verdi ka ta txiga. Pasajeru ki bai di Merka pa Lisboa pa ben pa Kabu Verdi ka ta txiga pamodi kel un avion ki ta trazeba es. Nton kes ki staba na vou di TACV tudu ba kunpra bilheti na tap pamodi nos ki sta na, bo ta ba Purtugal. Pasajerus di, di, di Merka, pasajerus di Fransa, pasajerus di tudu país ta ba pa Purtugal, pamodi voo ta sai a partir di Purtugal pa Kabu Verdi. Nton, e ta bai na pa la munta TSV, ka ten voo, pamodi voo sta tudu kanseladu, pasajerus sta tudu pa na txon. I ka ten, ka ten aparelhu, un aparelhu 737 ka sa ta voa. Es fla avion sta ku prublema, tinha ki binha avion ta voa vaziu pa, pa, pa praia pa ba pa manutenson. Pasajerus tudu paradu, ka sin, abo nton kes algen ki sta na Purtugal, Nton kunpra vou i via i bilheti na tap i tanbe na sata. Pamodi na Purtugal bu ta konsigi kunpra bilheti na tap i na sata. Bo go na Kabu Verdi go mo ku ta kunpra bilheti go sabendu ki tap i sata sta xeiu. Abo mo ku ta konsigi bai si abo bu vou é na TACV bo bu sta la São Nicolau. Mo ku ta kunpra bilheti pa sata Na praia, abo go bu sta na São Nicolau. Mo ku ta sai di São Nicolau, pô-m pa praia. Mo ku ta sai di São Vicente, pô-m pa praia. Mo ku ta sai di Fogo, pô-m pa praia. Mo ku ta sai di Boa Vista, pô-m pa praia. Mo ku ta sai di Sal, pô-m pa praia. Si ka ten un voo entri ilhas, ka tene barku entri ilhas i sata ku ku tap ka ta ba São Nicolau, ka ta ba Fogo, ka ta ba Boa Vista, ka ta ba Sal, ka ta ba ninhun di kes pa ba buska dos, tres pasajeru. Es ka ta faze kela kazu di Sal i Boa Vista. E ka ta desvia avion di praia pa la panha 4 ou 5 ou 10 pasajeru la sal di Bovista pamodi konbustivel ki e ta gasta di praia pa sal i di praia pa Bovista aterajen tudu pa paga dinheru di kes pasajeru ka ta txiga pa paga kustu di kel disviu si ta txigaba pa paga kustu ten ki ba fazedu reprogramason di vou ki ta ba entra flight dispatcher ta ba entra konbustivel ta ba entra varius prosesus di vou pa pode desviadu vou pa Bovista e pa Salma é un Boeing ou un, ou un Airbus. Nton kela ka ta kontise. Kuzê ki ta fazedu? Nton tudu kes pasajerus dis ki sta na, ki sta na, ki, ki txiga Purtugal, tudu pasajeru ki ta txiga Purtugal, TSV ka ten vou, es ta kunpra na SATA, es ta kunpra na TAP, es ta ba Kabu Verdi. Agora, kel ki sta na Kabu Verdi TSV ka ten komu. Pamodi, abo si bu sta na Maigo, mo ta kunpra bilheti di TAP. Mo ki ta kunpra bilheti di SATA si abo bu ten ki sta na praia. Abo ka tene komu sai di mai. Nton, CV Airline é un, é un kankru. Pur isu ki CV é un kankru vitalísiu. CV signifika kankru, V signifika vitalísiu. Vitalísiu ker dizer pa, pa eternidadi. É króniku. Kel-li ki N kris fla-u. CV Airline é é un enpreza ki é pa kabuverdianu. Mi N ta konselha nhos, ka nhos monta CV Airline. Pamodi kel enpreza la é un kankru pa Kabu Verdi. Si kel avion tiv ten avaria, ki avion ka pode sai, es ten un avion. Es ka ten komu algen substitui kel avion. Ka ten otu avion. Tap. Pa tap faze voo di TACV, TACV ten ki paga, ten ki faze un wet leasing, ki é charter. El ten ki faze un charter ki é pa el paga kel avion, el ta paga tripulason, kabini i kokpit, el ta paga konbustível, el ta paga, el ten ki paga tudu sirvisu di tap interu pa ba tra pasajeru. El ka txiga bai luga iasi, bu poi iasi ba buska algen na Kabu Verdi, nau, é ka si nau. Abo pa TACV. Tra un un tap di pa tra un avion tap ô un sata di Purtugal pa ba buska pasajeru na Kabu Verdi é un montanha di dinheru, é un prejuízu pa TACV. Purki en vês di uzaba se aparelhu pa el tra kel pasajeru, el dja ten ki ba luga e kel bilheti pasajen tudu kunpradu, tudu kel dinheru ta torna bai pa kel otu enpreza. Nton el ta fika perdidu. Kuzê ki ta signifika? Nton, TACV i CV Airline ten un pulítika di roba povu di Kabu Verdi. Nhos sabe pamodi? Pamodi povu di Kabu Verdi é besta. Nhos diskulpa-m spreson. Djentis, ami N gosta di papia kriolu. Povu di Kabu Verdi é idiota. Klienti kabuverdianu é idiota. Si éra fransês, si TACV sa ta voaba sô ku fransês, ô sô ku olandês, ô sô ku merkanu, ô sô ku povus dizenvolvidu, ô norueguês, akredita ki ta saíba na jornal internasional, ta ben tilivizon di Noruega, tilivizon di CNN, pamodi si sa sa 160 pasajeru pa pa na Kabu Verdi paradu ki avion ka ten di tra-l, nton ta txomadu logu tilivizon di Merka ô tilivizon di Fransa, si é fransês, ô di Holanda, purki é un prubléma di internasional. Ma komu anos é besta, anos é buru, anos é ignoranti, anos nu ka ten valor, anos nos dinheru ka bali pa nada, anos é skravu, anos nu ka ten ninhun direitu, nos nu ka konxe nos direitu, nu ten direitu ma nu ka sabe nos direitu. Nton TSV ta pô-u ba kunpra bilheti na tap pa bu viaja. I óra ku ba kunpra un bilheti na tap ô un bilheti na sata pa bu viaja, TSV ka ta da-u bu dinheru pa tras di TSV ki bu kunpra bilheti pamodi e kansela voo, abo bu ten ki ben stranjeru ma bu ten trabadju, abo ten responsabilidadi. Abo bu ka pode fika dentru di Kabu Verdi paradu pamodi TSV, TACV ka pode tra-u. Ten tap, ten, ten si bu sta na praia. Kel-li si bu ten sorti, si bu ten sorti di bu konsigi sai di ilha pa bu txiga praia. Ten algen ki sai di mai na boti. Nhos imajina un situason pamodi ka ten barku, ka ten avion. Abo ta, abo un imigranti, bu ta munta boti pa bu txiga praia, pa bu pode oi si bu ta konsigi bilheti na tap pa bu kunpra ô na sata pa bu pode sai pa Europa, ka bu ben pa Merka, pamodi sinon bu ta perde trabadju. Abo go TSV ta fika-u go ku bu mil i tal dóla di bilheti. Ten algen ki é 800 i tal dóla di bilheti. Ten algen ki é família, ki é 5 pasajeru, tudu kunpradu mil dóla, más di 5 mil dóla, más di 500 kontu. TSV ta fika ku un família. Nton, TSV é ka un enpreza pa sirvi, e TSV não, CV Airline é ka un enpreza pa sirvi kabuverdianu. É un enpreza pa rouba kabuverdianu. É pur isu ki N ta tirmina live gosi li, N ta dexa nhos kel-li ben klaru. Ki ta perde ku CV Airlines, Ulisses Correia Silva é un asasinu di imigranti. Ulisses Correia Silva é un asasinu di transporti aériu y marítimu di Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva é un, é un, é un asasinu di famílias di Kabu Verdi. É separa fidju di mai, irmon di irmon, família di família, pamodi sen avion, mó ki nu ta Kabu Verdi. E PAICV de kantu Ulisses Correia toma PAI, TACV, Ulisses voa na, ku avion pa Merka. Nu tinha voo na prinsípiu ki Ulisses Correia na 2020, na 2020 ki Ulisses Correia Silva tomaba Kabu Verdi, nu tinha nos avion di Kabu Verdi pa Merka e di Merka pa Kabu Verdi. É verdadi ou mintira, gentis? Pamodi txeu algen di MPD ki sa ta fla ki distrui TACV, kel bes era TACV, ka CV Airline. Es fla ki distrui TACV é José Maria Neves ou PAICV. Kel-li é un ditadu kantarola, porque kantu Ulisses Correia Silva toma Kabu Verdi, nu tinha voo di Merka pa Kabu Verdi. Pamodi ki nu ka kontinua ku nos voo di Merka pa Kabu Verdi? Si kre enpreza sa ku problema, ma nu tinha nos voo. Agora, si nu fika ku problema, sen voo. Nton, kuzê ki N ta fla kada un di nhos li, i oji é un dia di tristeza pa TACV, porque TACV matadu 5 anu atrás, na undi ki Ulisses Correia Silva kria CV Airline, ki é kankru vitalísiu, ki é Cabo Verde, Cabo Verde Airlines, ki TACV foi interadu. TACV ka izisti más. N ta atxa ki é un disrespeitu. di pulítikus di Kabu Verdi, di jornais di Kabu Verdi ta skrebe nomi di un enpreza ki ka izisti mas. TACV foi substituídu pa CV Airlines. Kabu Verdi Air e Kabu Verdi Airline, non TACV. TACV foi substituídu nomi. TACV ka izisti mas. Nhos ba djobe na YouTube nomi di nhos poi la e TAC e Kabu Verdi Airlines nhos ta obi si ta sai TACV. TACV ka izisti mas. Agora, komu Kabu Verdi é un país di doidu, é un país di banana, é un país disgobernadu, é un país ki algen ka ta pensa, é un país ki ka ten prugrama mo kel di Voz di Povu li, é un país dizorganizadu, é un país kabesa baxu, é un país ki pulítikus ka ten ka tene amor, ka tene interesi, ka ta konprende, ka ta persebe. Nton, kuzê ki ta kontise? Nton, kel enpreza fika ku un enpreza di nomi mortu. ki é TACV, dispôs e fika CV Airlines. Pamodi ki e troka di TACV pa CV Airlines? É pa ngana povu. Pamodi novu enpreza nasceu. Novu enpreza mata kel bedju i kel novu enpreza ka nase. É kanku. Nton, pur isu N ta fla nhos, ka ten razon di ninhun imigranti festeja 66 anu di TACV. 66 anu di TACV ka izisti. Pamodi TACV foi matadu na, N ka se si é 2021, 2017 ou 2018. Sin ki Ulisses Correia Silva toma, toma, antis, acho ki na 2018 ke muda nomi, sta em 2017, 2018, ke muda nomi di TACV pa CV Airline. Es bendi Lofslander, kel empresa. Nton, CV Airline é un, é un rede di mafiosos, di máfia, pa distrui bolsus di emigranti. Tudu emigranti ki viaja na CV Airline, mais di 70 pur sentu foi robadu na kel enpreza la. Algen ta ba Kabu Verdi, bagajen ta fika pa tras ti dia as ves di ben. Algen ta ba pa Kabu Verdi, bagajen ta fika pa tras, e ta kunpra ropa na xines. Algen ta fika ta ba ta pa Kabu Verdi, bagajen ta fika pa tras, e ta kunpra ropa as ves na iá. Ropa ki algen na Merka, ki nos nu ta kunpra pa manda Kabu Verdi, algen ba kunpra ropa merkanu, ba kunpra ropa na iá, pa el pode bisti pamodi se maleta ka txiga. E ba kunpra purfumu pamodi se purfumu ka txiga. E ba kunpra se deodorizanti pamodi deodorizanti ka Se pasta di denti, se skova di denti, tudu koiza na fika tudu pa tras pamodi TACV e CV Airline é un disgrasia di família di Kabu Verdi. Pulítiku Ulisses Correia Silva faze kanpanha ku TACV. E ganha. Dja sta na 8 anu, ma gosi li, kel un anu i tal pa 2 anu li dja dimostra ki bu ka ten kapasidadi di bu di bu ponu avion ta vua. Kabuverdianus i kabuverdianas, es movimentu li ki nu tene na Voz di Povu é un kanal di tudu dia nu ta traze mensajens verídiku ku verasidadi, purke mi era funsionáriu di TACV, mi N sai di TACV N ben pa imigrason na vou di TACV ku José Maria Neves komu primeiro ministru i N sai di Praia pa Merka diretu i N viaja várias vezes. N viaja, nhos ntende? N viaja várias vezes pa Kabu Verdi, mais di 5 bes na avion di TACV di Merka pa Kabu Verdi. Nunka, dispôs di 8 anu, dja N ten 8 anu N ka ba Kabu Verdi. Di 8 anu N ka ba Kabu Verdi, nunka N viaja pa la. Nton, ami nunka N bai na TACV pa N viaja di Merka pa Purtugal. A non ser si N sta ba un iventu na Purtugal pa N ba viaja di Purtugal pa Kabu Verdi. Ago kuzê ki N kre fla kada un di nhos, imigrantis di Merka pa tinha un vergonha, oji é dia di lutu di imigranti. Oji é dia di lutu di imigranti di Paris, é dia di lutu di imigrantis di Merka, é dia di lutu di imigranti di Spanha, é dia di lutu di imigranti di Roterdam, di Amsterdam, é dia di lutu di tudu diáspora kabuverdiana. Porque kel empresa ki, ki nu ta voaba na el dja more muitu tempu. Nton oji dia pa es daba misa di TACV. Porque kel CV Airline li é ka TACV. TACV é un empresa mortu. É un empresa kabadu kel. Ka ten nomi di TACV más internasional. É CV Airline, Cabo Verde Airline. TAP é Transporte Aéreo Portugal. Es ka muda-l nomi. Má di nos, nos pulítiku, anhos é asasinu di stória y vida aériu di Cabo Verde. Na ténpu purtugês, nu tinha tudu kondisons ku nos avion, ki éra HS. Na ténpu purtugês, ami N ba Purtugal várias vezes. Avion ta panha-mi na mai, avion di oitu ta panha na mai, ta leba-m praia, di praia, kel HS, HS, ki é avion 45, avion 45, y ATR é 64 pasajeru. Avion 45 é HS, ta levaba mi pa Sal, na Sal N ta panha tap ô otus avion ta baba pa Purtugal, purki N ba muitas vezes pa Purtugal na mininu. Nton kel-li é pa nhos odja ki Kabu Verdi 66 anu ki es fla, en vez di nu ten avion, modi ki un enpreza, kel-li ki N ta dexa nhos un pergunta, modi ki un enpreza di aviason na Kabu Verdi ta ten 66 anu sen avion? Gentis, kel-li é un pergunta ki N ta dexa nhos li pa nhos responde-m kel-li na kabésa di kenha ki ta entra. Modi ki un enpreza ta ten 66 anu 66 anu, ta selebra 66 anu i ten un ATR, un ATR não, un 737. Kantu e tinha 30 anu, e tinha 2 Boeing, e tinha 4 ATR, e tinha Twin Otter, e tinha avion. Agora, na 66 anu, en vez di nu tene 747, 767, di nu tene Airbus di tudu manera, anos nu fika ku un 737. Ami kel-li ki N ka ta ntende menti di kabuverdianu. Nhos sabe pamodi? Pamodi nos é stúpidu. É kel-li ki N ta fla tudu kabuverdianu. Pamodi si nhos tinha un prugrama, tanbe ka izistiba, si tinha uns 50 leks, Nu tinha ATR en kuantidadi dentu Kabu Verdi, avion en kuantidadi, nu tinha Airbus en kuantidadi, nu tinha Boeing en kuantidadi ta viaja pa tudu kantu di mundu. Si nu tinha 50 leks ta fazeba live, Kabu Verdi ka staba asin. Ma inda, kes algen ki ta odja nha live, nhos ta atxa pamodi filmi ki Alex sta nel, pamodi nuvela. Bu sa ta odja nuvela. Nuvela go ba munta avion, ba Kabu Verdi. Ba Kabu Verdi. Sai di sal pa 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 praia. Sai di mai pa pa praia. Sai di fogo pa praia. Nho, nho, nho bai. Então, kuzê ki N ta fla kada un di nhos? Isu ta dimostra ki es luta li inda é pusível di nu transforma kel-li. Pamodi sinon e ta piora. Si nhos ka toma puzison di ómens i mulheris kabuverdiana, si nu ka toma nos direitu di nu inpoi, pamodi nos Kabu Verdi, Kabu Verdi é nos. Kabu Verdi é ka Ulisses. Ulisses Correia Silva, kel-la é un disgrasa, kel-la é un kankru ki nu tene, ki nu ka sabe nen kuzê ki sta óra ki el ta sai. Má nu sta xintadu ta spera. Ami N krê odja kel pasajen di pasta, N krê odja gó kuzê ki ta ben fladu pa labantadu un inkéritu kóntra es govérnu li. kontra Ulisses, kontra Olavo, pa ba djobedu tudu konta bankária na stranjeru. Si puder pagadu FBI, si puder pagadu enprezas internasionais pa, pa, pa djobe, pamodi é ka normal pa na 66 anu pa nu ka ten, pa nu ten un 737. Gentis, ke mi ke dodu. Ami ke nhos ke prontu, mi ke dodu, o mi ke prontu, nhos tudu é dodu. Kel-li ka ta faze sentidu, gentis. Agora ku ten un McDonald. Nhos odja un kuza. Mo, xa N ka bai na McDonald, xa N bai na Walmart. Xa N konta nhos stória mo ki Walmart surji. Purki lives di kel ki nhos ta oia li na Voz di Povu é un live ki nhos ta prende muitas kuza, purki N ta piskiza. Walmart, un sinhor ki txomaba Walter, el ku se mudjer. Nhos intende? Walmart ben di Walter. Walter. Walmart. Walter. Xa N torna ripiti nhos. Nhos prende es stória li bunitu. Walter éra un sinhor, el ta moraba na un sidadi sin, dja N skese nómi di sidadi. Un dia, se mudjer fla-l pa el ba djobe un produtu ki el mesteba. Walter sai, bai na loja, ka atxa kel produtu. Bai na otu loja, ka atxa kel produtu. Dispôs, e bai na más un otu loja, e ka atxa kel produtu. Má un produtu sinplis, baratu, ka nun produtu karu. I e torna ba más un loja, e ka atxa kel produtu. Dispôs, na kel últimu loja, es fla-l si, Nau, só si bu muda di bu viaja, si bu otu sidadi, ten un sinhor ki sta bende kel produtu. Nton, Walter panha se karu, ba kel sidadi ba kunpra kel un produtu ki ka bali nen 50 dóla. Na kaminhu na el na ta ben ta konduzi, el ben ta pensa, el fla, pamodi ki N ten ki konduzi kilómetrus, ki é miles, kilómetrus, ki é pa N ba kunpra un produtu, sabendu ki kel produtu N pode atxaba el na ladu di nha kaza. El ba se kaza, el txiga el fla se mudjer si, nton, a partir di oji, nu sa ta ben labanta nos dinheru, nu sa ben faze investimentu na kunpra tudu kes produtu baratu pa nu poi dentu di nos zona. Nton, kuzê ki es faze? Es abri un spasu pikinoti, es kunpra tudu kes produtu di 5 dóla, 4 dóla, 10 dóla, 20 dóla. Es poi tudu produtu la ki ta txomadu, ta txomadu modi ki es txoma-l mê? Source Store. Ker dizer, la é rekursu di tudu, é tudu baradjadu. Ten di tudu produtu di kel ki bu ta atxa más baratu. Bu ta atxa gudja, pasta denti, skova denti, saboneti, papel ijieniku, kes produtu isensial di tudu bu ta atxa dentru di kel un loja. Purki un bes bu ta baba, un bes es tinha si, loja so di kel-li, loja so di kel-li, loja so di kel-li, loja so di kel-li. Si bu ka atxa produtu na bu sidadi, bu ten ki ba otu pamodi kada loja ta bendeba spesifikamenti se produtu. Nton, kuzê ki el faze? Nhos odja, el panha produtu di tudu lója, di tudu kes pikenu, parafuzu, pregu, tudu kel ki é más pikinoti, garfu, faka, pratu. Nton, el fla sin, Nton, N ta kunpra tudu kes produtu ki tudu algen ta meste. El ta poi déntu se lója. El poi tudu algen kumesa ta kunpra kuza na se lója, na se zóna. Dipôs, kuzê ki el fla? El fla sin, Nau, para li. Nton, lója sa ta kresce. I el fla sin, Nton, N ta faze un na nórti, un na ésti, un na oésti. El poi e, e, na kuatu kantu di kel sidadi. El poi Walmart. Pikinoti. Primeru el kumesa na un, kaba el poi kuatu lója na kuatu kuartu, kuatu, kuatu kantu di sidadi. El poi un na nórti, un na sul, un na ésti, un na oésti. El fika ku di sel dentru di meiu. Kel omesmu produtu ki bu ta atxa na kel se loja ki kumesa kel, bu ta atxa na tudu kes loja la. Nton, tudu algen, ti di sidadis pertu, kumesa ta bai pa el. Pamodi la bu ta bai, bu ten ki atxa tudu kuza. Tudu kuza bu ta atxa, tudu é baratu. Nton, kuzê ki el faze? Loja krese, kumesa ta ganha fama. Kuzê ki el faze? Nton, el fla sin, Kuzê ki nu ta ben faze go? Nton, nu ta kria más otu loja na otus sidadis. Omesma filozofia. E kria lojas na otu sidadi ki o mesmu kes produtu ka produtu karu nau, ka oru, ka diamanti, ka perfumu karu, ka nada. Tudu kes kuza ke i i i tipol i azeiti i kes kuza di primeira nisisidadi, farinha, tudu produtu, pregu i tudu kes produtu ki ki algen kel ki bu ten ki bende pamodi tudu algen ta meste, bu sa ntende? Nton e kria-l na otu sidadi. Dispôs, e odja ki tudu algen nómi kresce, tudu algen fika ta faze kónpra na el, pamodi tudu algen ta ba se lója, pamodi tudu kuza ta atxa la. Lensol, kurtina, tudu kes kuza asi, bu sa ntende? Poi tudu, e tudu dentu di kel lója. Gósi bu ta ba Walmart, bu ta atxa kel omésmu Walmart, sô ki gósi é más sostifikadu, kel omésmu filozofia di Walmart dizenvolvidu, ki bu ta ba Walmart é difísil sai sen, bu ten ki atxa tudu kuza la. Bu meste martelu, bu ta atxa martelu. Bu meste sapatu, bu ta atxa sapatu. Bu meste kalsinha, bu ta atxa kalsinha. Bu meste guardanapu, bu ta atxa guardanapu. Bu meste kurtina, bu ta atxa kurtina. Bu meste jilera, bu ta atxa jilera. Bu meste tilifoni, bu ta atxa tilifoni. Bu meste tilivizon, bu ta atxa. Bu meste makina di bati, bu ta atxa. Bu ta atxa tudu kuza dentu di Walmart. Ma si bu ba Home Depot, Si bu ba i Lawrence, si bu ba Firestone, si bu ba kes otu loja bu ka ta atxa kes produtu ki bu ta atxa na Walmart. Si bu ba Stop and Shop, si bu ba tudu kes otu loja bu ka ta atxa kel ku ta atxa na Walmart. Na Walmart bu ta atxa tudu kuza. Normalmenti, pamodi ten un padron di tudu nisisidadi di povu é studadu. Nton, John Walton, Walton, ya, Walton, é Walton ki txoma, Sam Walton, ya, Ruben Machado. Nton, kuzê ki ta kontise kantu e kria kes loja? Nhos imajina, el kumesa du zeru, di un lojinha. I el fla sin, gósi, N ta kria nha distribuison. Nhos odja intelijensia di un ser umanu. El fla, Nau, para. Komu ami N tene algen ta distribui-m kes produtu, nton gósi N ta kria nha distribuison. El ranja kamion, el ranja kes atreladu, el ranja se própi marka di Walmart. Déntu di Walmart ten produtu ki otu enpreza ta faze, el ta kunpra, el ta poi marka di Walmart na el, el ta bende déntu di Walmart. Nton Walmart kria se marka. Agora nu odja di gomi, TACV kumesa ku nu tinha 2 HS. Nu tinha, não, nu tinha primeiro avião de 8. A mim ta lembra menino. Avião de 8. Que a mim só falo de, de onde que a mim nasce. Avião de 8, na Arizona. Thank you, Ruben. Avião de 8. Depois, eles cria aquele Joe Canela que é Twin, Twin Otter. Nu tinha 3, acho que é 3 Twin Otter, que é aqueles avião John Canela, aquele de 20 passageiros. Nu tinha avião de 8, nu tinha aquele que cá, nu tinha HS. Empresa dispos ben resolve na ten ATR. ATR é melhor que HS, porquê? Sa konta nha história di TACV. Es, es, es odja ki avion HS é un avion antigu i dispos el ta gasta txeu konbustível i se, se motor é pizadu, é, é pezu, é avion antigu. Nton ATR ben surji na undi ki en vez di leba 20 i 45 pasajeru, ATR ta leba 64 ô 62 pasajeru. i más 12, já, 45 pa, i, já me põe assim, 45, 55, 10, eu teria, por exemplo, mais 16 passageiros a mais, já me põe assim, ou 12 passageiros a mais. E ta gasta menos combustível e mais tecnológico, mais, ma, ferramentas de aqueles materiais, que es ferro, que es tudo coisa, e alumínio, avião mais justificado. Avião mais rápido, ta gasta menos combustível e avião ta leva mais passageiro, tem mais lucro de que HS. Nton, TACV muda di HS, ki é kel avion 45, pa avion di ATR. I dispôs nu fika ku kel 3 i Twin Otter i ku 2 avion di 8. Ma odjadu ki ka éra nisisáriu di nu ten 2 i nu tinha 2 ô 4 ki é, N ka sta lenbra ben, ki é avion di 8 i tanbê 3 HS. I HS nau, Twin Otter. Nton nu bende kes 2, axu eu. Ki acho ki é ke dos ki nu bende, nu fika ku un Twin Otter i avion di 8 tanbe bendedu. Avion di 8 dizaparese, nhas ka odja? Kel notisia nunka sabedu. Ken ki bende avion di 8? Ami N ka sabe. Kes HS ka sabedu nunde kes avion bai. Kes avion bendedu. Ok? Nu fika ku 2 ATR, no, 4 ATR, Txalu Bravu Sierra, Txalu Bravu Eco, Txalu Bravo Hotel, Txalu Bravo Foxtrot. Pô, mi N trabadja na TACV, nton N konxe kes aparelhu. Nton, N sta da-u rejistu di kes avion. Dispôs, nu kunpra dôs Boeing Imigranti, kel otu N skese modi ki txoma, Cesário modi, ki un é Charles Bravo Papa, kel otu é Charles Bravo, N skese nómi di kel otu. Nton, TACV pasa di HS, avion di oitu, i 3 Twin Otter e fika 4 ATR, e ranja un, e fika ku un Twin Otter, e ranja 2 Boeing pa faze voo internasional. Dispos, en vez di empresa krese mo kel kel Sam e Sam Walton, Sam Walton, nton ki kria Walmart, anos nau, kantu nu ten kela ki empresa sa ta subi, turismu entra Kabu Verdi. Ami N forma na ekoturismu. Djenti, nhos obi un kuza. N forma na ekoturismu ku Institutu Politékniku Superior di Coimbra i Direson Jeral di Dizenvolvimentu di Turismu. Nton, é ka un stúpidu ki sta li ta pâpia. Kaba mi N trabadja na TSV, N ten formason déntu di aviason. Nton, txeu algen ta odja-m si ta pâpia, ta manda bóka, ben ta ser iritadu, n sei kel-li, kel-la. E dexa-m fla nhos un kuza li. Txeu algen ki sta na puder ka ten es kapasidadi li. Xa N fla nhos un kuza si, N ka sa ta ben diskuti ma mi N ka más intilijenti ki ningen, má ka ten es kapasidadi li. N ta fla nhos es kuza li ki é verdadi. Para alén di instrutor, ka para alén di studa libru di arti, para alén di N forma na kulinária, nton N ten un formason báziku. N ten un formason báziku pa bu ka ser ignoranti, ok? N ta papia inglês, N ta lé inglês, N ta papia purtugês, N ta lé purtugês, N ta papia un poku di spanhol, N ta papia un poku di fransês, N ta papia kriolu, Evidenti. Nton, ami N ka un algen stúpidu ki sta li. N ta vive na Mérka. Ami é ka un imigranti patéta ki sta li, nau. Nhos odja kuzê ki kontise. U i, nton, kandu nu ten kes avion, envês di enpreza bai pa frenti, Nu omenta pasajeru, Nu omenta viajen di imigrantis, nu omenta viajens entri ilhas. Txiga épuka ki ka ten avion pa viaja pamodi vou tudu xeiu. 4 ATR xeiu, ka ten, ka ten vou. Tudu vou xeiu. Nu tinha dos Boeing, Boeing ki más voa na mundu é nos avion, é nos Boeing. Nton, anos, na 66 anu, agora nu fika sen avion. Nhos responde-m ki di mó ki ta fika. Nhos responde-m ki di mó ta fika. Walmart, gósi li, é enpreza más grandi da Amérika. Ka ten enpreza ki ta konkorre ku Walmart. Você pamodi? Pamodi Walmart é enpreza di loja di koitadu. Ta fla nhos klaru, ka nhos leva mal. Tudu produtu na Walmart é ma baratu di ki un kalker kes otus loja. Pur izenplu, bu ta bai pa xa-m djobe un, un kalker di kes loja grandi, ka? Kes loja di nomi. Bu ta bai un kalker loja, pur izenplu, bu ta ba Trader Joe's, kumida é karu. Bu ta bai pa Whole Food, kumida é karu. Bu ta bai pa Stop and Shop, kel produtu ku ta atxa na Stop and Shop na Walmart é baratu. Bu ta atxal mas karu. Bu ta bai go pa Best Buy, ke Best Buy bu ta kunpra un tilivizon na Best Buy, ke é o mesmu marka ki kel ki bu ta atxa na Walmart. Best Buy é ma karu di ki na Walmart. Tudu kuza di Best Buy é mas karu di ki Walmart. Tudu kes enpre kes otus enpreza. Purki Walmart ta poi tudu produtu di tudu enpreza dentu el. Bu ta ba Target, bu ta kunpra un kuza na Target, bu ta ba kunpra na Walmart, É o mesmu produtu, ma na Walmart é más baratu. Nton, al, ten algen riku, ten algen ki ten kondisons ki ka ta kre ba Walmart porque é di pésima kualidadi. Sirvisu di Walmart é fraku. Ma abo TACV go, kel-li go ki N ka ta ntende. Walmart kresce, ka? E Sam Walton kria kel enpresa spadja mundu interu. Agora, e, e tinha várius konkurensia. ku várius enprezas, ma Walmart xinta. Agora Cabo Verde tinha un enpreza ki ta fazeba manipula e monopólio, el ki ta monopoliza transporte na Cabo Verde. Ka tinha ninhun avion ki ta voaba pa Cabo Verde. Kes, N ta fla-u, tinha TAP, tinha South Africa, tinha kel-la, ma kel-la ta fazeba otus voo. Dispôs di ki TACV xinta na merkadu kabuverdianu, ka ten nun avion ki ta vua pa Praia, ka ten nun avion ki ta vuaba pa pa Bovista, ka ten nun avion ki ta vuaba pa Sal, pa Sal mé, pa pa Son Visenti, ka tinha nun avion ki ta vuaba pa Mai, ka tinha nun avion ki ta vuaba pa Fogu, ka tinha ninhun otru avion ki ta vuaba pa ninhun di kes otus ilha la. Éra sô TACV. Dispôs ben entra Binta, dispôs ben entra Icelander, ki skapa ki éra prizidenti adiministrativu. Nhos odja modi ki TACV ta funsiona. N ka krê entra na kel koiza la. Modi ki un prizidenti adiministrativu di TACV, ki éra skapa, Aí el sai, é koredu kel di TACV, e kria se empresa ki é Icelander e Iceland, Icelander não, e mo kel empresa txoma? O nome si, e N skese nome di kel empresa, Iceland, Iceland não, Icelander é kel empresa di Irlanda, Alcionair, Alcionair. Skapa kria Alcionair, un enpreza ki el éra prizidenti di TACV, sai di TACV, el ben ku se própi enpreza e poi na Kabu Verdi. Tudu prizidentis administrativu di TACV sai milionáriu. Júlio, Júlio Carvalho, como é que chama? Carvalho, cá? Júlio Carvalho skapa, kel otu últimu, últimu ki ben móre, Bertona, tudu es sai xeiu di dinheru di TACV. Ku enpreza ki é IFH, ki é di Júlio Carvalho, skapa, sai ku Alcioneira, kel otu, Bertona ki móre, kel-la sai ku txon na Bovista ku monti rikeza. Até é mo nha família, pamodi é pertu di nha família. Nton kuzê ki ta kontise? Kuzê ki N krê fla nhos? Kuzê amigu di nha pai pa sa toka viola djuntu. Nton kuzê ki N krê fla nhos? Pulítikus di Kabu Verdi, guvernantis di Kabu Verdi, nu nu ka ten glória pa nu pa nu silebra 66 anu di TACV. TACV ka izisti di Kabu Verdi ô di transporti aériu na Kabu Verdi. No nu ka ten es orgulhu. Purki nho nhos torna na ladron di bolsu di imigranti. I transporti aériu di Kabu Verdi transforma na ladron di bolsu di kabuverdianu. Ta ganha más dinheru ku trafikanti di droga. Purki nhos imajina, un viaja di Merka pa Kabu Verdi é mil i tal dóla. Nhos imajina kantu dinheru ki es roba imigranti. Di Fransa, di Olanda, di Inglatéra, di di Spanha, di Itália, di Purtugal, di tudu lugar, imigranti foi robadu, pamodi imigranti é stúpidu. Agora, dentu di Kabu Verdi, kantu dinheru ki es roba, kantu kantu exsesu di bagajen ki es ta kobra-u. Ami N kustuma paga un dia na aeroportu, N briga, nhos sabe, N briga na aeroportu, pamodi N trabadja na TCV. N sa viajaba pa Kabu Verdi, N sa ta baba spozison, N leba txeu kaxa. Es kobra-m 500 i tal dóla sô di exsesu. Sugundu bês ki N ben bai, es kobra-m 800 i tal dóla sô di exsesu. Na kel 500 N paga. Ok, ka ten prubléma. N ka preokupa, pamodi N tinha ki baba. Na kel terse, na kel sugundu bês, kes 800 i tal dóla más karu ki nha bilheti di pasajen. Nhos sabe kuzê ki es faze? Es poi dinheru na mon di funsionáriu. Algen ki ta trabadja na aeroportu é di funsionáriu ladron. Ami N odja kel-li kaba N briga. Kantu N bai na sala di enbarku, ki N ta ba pa munta avion, N fla-s, Nau, N kre risibu di nha exsesu di bagajen. Kel óra, es toma dinheru na un merkanu ki sta na bolsa, ta trabadjaba tanbe na aeroportu djuntu ku es, ki N da. Es, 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 es txoma gaju, es toma dinheru, es skrebe un risibu, es da-m risibu. Ker dizer, si N ka tomaba risibu, kel dinheru ta fikaba ka sta dividiba es ku es. 800 i tal dóla. Maior bandidus ki izisti na Kabu Verdi é kes di TACV. TACV, tudu algen ki trabadja na TACV, maioria tra benefísiu di TACV. Maioria di algen ki trabadja dentu di TACV, TACV ka era un enpreza di sériu, ten un, e ten un kultura di roubu. Purki na TACV tudu algen ta traba vantaji di TACV. Ami N trabadja dentu di TACV, N sabe kuzê ki N sa ta papia ku nhos. Nton, kenha ki ta robadu? Ki ta robadu é povu. Kenha ki ta robadu é kofri di Stadu. Nton, TACV é ka un bondadi pa kabuverdianu. I, i CV Airline é enpreza di Ulisses Correia Silva e di Olavo, kel-li ben intera TACV. Nton, djentis, nu ka ten ki selebra CV Airlines. Pamodi, N ta dexa es pergunta, N ta fitxa live. Pamodi ki abo bu ka sta ba Kabu Verdi? Pamodi ki antis bu ta baba txeu, gosi bu ka ta bai? Kel é un pergunta ki N ta faze-u. Si nu repara, na kel 100 pur sentu ki ta ba Kabu Verdi, gosi nen 5 pur sentu ka ta bai. A tenpus es da na tilivizon ki i objetivu di TACV na épuka alta na dizenbru pa txiga di mes di fin di outubru entrada di nuvenbru a dizenbru pa tinha 10 mil pasajeru ta transportaba. Kabu Verdi, abo ku un ATR bu ta transporta 10 mil pasajeru di diáspora? Ku, não, ku 737, abo ku un 7, un 737 bu ta faze kel, bu ta konsigi kel-la? Modi? Nton, es ta roba dinheru, es ta bende bilheti, es ka ten avion. I sa txeu imigranti ki kunpra bilheti ku antisidénsia ka ten avion. E tive ki kunpra otu bilheti. Sa txeu imigranti ki perde se bagajen ki nunka más ka atxa se bagajen. Ka ten ningen pa retribui-u dinheru. TACV é un enpreza diskontroladu. C, não, CV Airline. É un enpreza ku ka sabe na undi ta reklama. Pur isu ki N ta fla nhos un koza. Ka nhos munta CV Airline. Bu kre ba Kabu Verdi, paga tap, bu paga SATA, bu bai, bu ta sta diskansadu. Pamodi es es ten más di 50 avion, si un avion avaria es ten avion di substitutivu. Es ta kubri voo. Agora TCV, TACV ka ten nada di kubri voo. Nen kel un avion ka ta sirvi pa se voo konta más pa kubri voo. N ta para pa li, é kel-li ki é live di oji. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Ki nhos konpartilha purki imigranti ka sta besta más. Es kanal li bu ta prende txeu nes podcast. Podcast Voz di Povu e sa ben revolusiona menti di imigranti. Kel-li ta unifika-nu, purki óra ki nu ta konpartilha sabedoria i konhisimentu, nu ta pode sta na mésmu kategoria, na mésmu patamar. Pamodi asin nu ta pode ileva konpanheru i nu ta kaba ta konekta. Úniku manera ki nu ten di union é ku sabedoria i a verdadi. Si ka ten a verdadi i si ka ten a sabedoria ku verdadi, ka ten union. N sabe ki txeu algen ki ta vive na mintira é kóntra nha prugrama. N sabe ki txeu bandidus i koruptu, ladrons, é kóntra prugrama Voz di Povu. Kel-li sta klaru. É pur isu ki es tene-m na tribunal na Kabu Verdi. Ami N ta xinti orgulhu di kel-la. Nhos, txeu algen ta fala, bo ka ta fika di kel-la. Mi N ta xinti orgulhu. Ami é úniku kabuverdianu ki pulítikus sta ta spera pa poi na kadia. Ami é mon, ami é mon pulítiku ki sta vive na, na azíliu. Ami, ami é úniku kabuverdianu, Amadeu sta na kadia. Ami é úniku kabuverdianu. N ta txiga Kabu Verdi oji, ta fladu, Alex dja txiga, é tilivizon, é rádiu, é pulísia, é, é un prubléma. Pamodi kuzê? N ta faze-u pergunta, Alex roba Kabu Verdi? Alex bende avion? Alex toma dinheru di ospital? Algen, Alex mata algen? Algen, Alex viola algen? Nhos ten ki sa sabe kel-li. Tudu kes koizas ki ta kontise, nhos sabe pamodi? Pamodi verdadi. Es kanal li é un kanal di bo. Pur isu ki N ta fla-u, si bu puder, pa bu da bu kontributu, pa bu ajuda es kanal li pa traze más informason, manda bu kontributu, manda mensajen na privadu, fla, Alex, modi ki N ta konsigi da suporti pa bu kanal? Tudu dia bu ta sta li, ten algen ki txoma-m, nhos odja un asuntu, algen txoma-m, fla, Alex, dja N dura riba di kama ta spera bu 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 prugrama, ki óra ku ta kumesa? Kantu N faze live, el e durmi. Kantu e korda, e atxa ki N ka faze live. E xatia ku se kabesa ma e sa speraba nha live. E fla e ba odja live, ma el e gosta di odja diretu. Ten txeu algen ki ta odja nha prugrama, e gosta di odja-l diretu, pa el pa el pode xinti kel live. Pamodi óra ki e odja, óra ki e ba odja-l, é diferenti ki el sta sisti kel. Pamodi live, live bu ka ta repoi. N ka ta ripiti live. Nton, ten algen ki é fiel a es prugrama. Sima algen é fiel a oia novela, kel-li go é fiel a konhisimentu, a sabedoria. I ten txeu kes konpleksadus ki ta fla si, el el ten atitudi, el ta da pa inportanti, é kel-li, é kel otu. Ka nhos fadiga kes nau. Ku dia es ta ben txiga djuntu di nhos. Purki kuantu más bu tive sabedoria, kuantu más konhisimentu bu ten, kuantu más amor pa bu téra bu ten, kuantu más bu luta pa koitadu, Deus ta ilumina-u bu vida. I nos nu ta kaba ta ta ganha kes ki sta distrui país. Pô, mi N ka sen poi ninhun mudjer ta rabola ku kadera li na na live. Mi N ka meste pa ninhun pikena ben da bazofaria na nha live. Mi N ka meste mudjer na nha live pa ben da bazofaria ô pa gaju ben mostra-m pamodi el é inportanti, el é kel-li, kel-li. Nau, nau, li nu ka meste kel-li. Nu, pa nhos ba djobe otu lugar, nhos ba faze nhos live. Ô, nu ka ten ténpu pa kel-li. Nu, anos é algen maduru. Prugrama li é prugrama di algen maduru. Ten pulítiku ki ka ta odja es live li pamodi el ta duense. Pamodi ta panha-l bedju. Ten pulítiku ta faze pájina falsu pa pode risponde na live. Sta, es tudu es ta odja, pamodi es sabe kel-li ki povu sa alimenta pa kóre kes na 2026. Algo Ulisses Correia Silva, di kada un live olava es moku, es ta ten informason. Gosi li N ta papia un koiza, N ta labanta un kalúnia kontra Ulisses, bu ta es ka ta manda-l kel óra. pa pode pon na tribunal. Si N fla un kalker koiza ki é strilhadu, ki é kalúnia, un kalker koiza. Nton, es ta sta tudu atentu na mi. José Maria Neves konse-m. Nhos odja, nhos odja un situason li. Xa-m papia ku nhos un kuza mutu inportanti. Ulisses, José Maria Neves, Rui Semedo, tudu diputadu konxe-m, tudu algen konxe-m, prizidenti di asenbleia, tudu juís, tudu algen. Agora xa-m mostra nhos gogo ku ke más grandi. Piskador, rabinanti, pexera, tudu algen dentru di Kabu Verdi konxe-m. É difísil pa el ka fla si, Bon, kel-la, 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 kel-la ta difende povu. É na tudu ilha, na, na, na diáspora. Imigrantis na Europa moku konxe-m. Nhos sabe, ten un imigranti ki txoma-m, só N papia ku nhos só un kuza pa nhos ten un noson. Un imigranti txoma-m i fla, Alex, N sa paga-u un bilheti pasajen pa bu ben. N ta da-u nha kaza, bu ta ben fika un mês li, N ta da-u tudu kondisons pa bu diskansa, pabia li ten kondisons, li ten dinheru. El fla-m si, Ma tudu dia nu ta fika djuntu pa nu papia, pamodi mi N ten adimirason pa bo. Bu sa ta imajina un algen ta fla-u kel-li? El fla-m pa N bai, el ta paga-m bilheti, N ta bai la, el ta pô-m na kaza di sel, kaza ma mason. E ta da-m tudu kondisons ma pa N ta sta djuntu ku el, pa nu ta papia tudu dia pamodi e gosta, e ten adimirason pa mi. Bu sabe kuzê ki N fla-l? N ka fika más grandi ki el nau. N fla-l, Abo é grandi algen, man. Abo é un algen di un valor inkondisional. Purki é sô algen ki ten kel puder ki bu ten la ki ta papia kel-la. Purki kriolu é orgulhozu. Kriolu sa konpiti ku Alex. Ami N ka pulítiku. Ami é ka diputadu ki ta diskuti na parlamentu. Ami N ka ta votadu. Ami é bo. Ami é di povu. Ami é povu. Ami N ka más di ki ningen. Ami, ami é bu tras pa pintxau pa ba pa frenti. Ami é ka un líder di sta pa frenti nau. Ami N ta sta di tras ta pintxau pa ba pa frenti. Pamodi menti di kabuverdianu, nhos nu inxinadu senpri ser pobri. Ti pulítika ta fla, Kabu Verdi é pobri. Kabu Verdi ka ten nada. Kabu Verdi é riku. Abo é riku. Abo é intilijenti. José Maria Neves ka ten nada di da-u. Pulítikus Ulisses Correia Silva ka ten nada di da-u. Es ka ten tenpu pa ben faze live, pa izénplu, papia-u ku bo ses sabedoria, ses konhisimentu ki es ten, es ka ta uza-l pa bo. Pulítikus di Kabu Verdi ka ten tenpu pa povu. Es ten tenpu pa povu na ileison. E mi ki ta sta li tudu dia xintadu ku nhos, ta aguenta, otu ta koba-m, otu ta insulta-m, otu ta disrispeta-m, ma N ta sta li fiel. I un koza, tudu pulítiku ta pagadu, ami nhos ta paga-m. Nhos ka obi ma kel-li é un koza para alén di real, pamodi é un koza fetu ku spiritu. Nunka N ka ta ben mostra nhos ami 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 é grandi. Ami é ka grandi nau, nos tudu é grandi. Nos tudu nu sta djuntu. Bu dor é nha dor, nha dor é bu dor. Nton, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, muitu bon dia. N ten un live, en prinsipiu, oji ku nos doutor Manuel Alves, ki ta ben faze un balansu sobri stadu di Kabu Verdi ou pulítika, vida pulítika kabuverdiana nes 2024, kual é balansu ki el ta fase. I N ta spera ki nhos tudu nhos ta pode asisti. El é un gaju ki é ser komandanti di tudu pulísias na Kabu Verdi. El studa, el ten jeston, el ten várius formason. Nton é un gaju ki konxe sistema, é un gaju ki gosta di vive na imigrason, ma se grandi sonhu é ba da se grandi kontributu pa Kabu Verdi, purki nos imigranti, poi kel-li na bu kabésa, abo é ka imigranti, abo é más di ki imigranti, abo é oksijéniu di Kabu Verdi. Abo é speransa di família, mas abo é mudansa di vida pulítika di Kabu Verdi. É nes prugrama li ki bu ta pode intende kel-li. Bu pode trabadja na barku, na karu, na undi ki for ku ta trabadja, na ristoranti, na korta relva, na linpa kuartu banhu, na u ki for. Ma bu kualidadi ki bu ten pa Kabu Verdi é inivitável. Porque Cabo Verde sta na nos kurason. Anos nu ten Cabo Verde na kurason. Nos imigranti é úniku ki ta da Cabo Verde. I Kabu Verdi fika ta debe-nu. Ma nos nu ka ta kobra Kabu Verdi. Anos é so pa nu da. Nu ta da di nos bolsu. Nu ta da, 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 da. I nu ta kridita i nu ta kontinua ta da. Nu ta dadu ku pau, nu ta kontinua ta da. Nu ta robadu na RTT, tilivizon, rádiu i avion di Kabu Verdi, nu ta da. Nu ta robadu na alfândika, nu ta kontinua ta da. Nu ta robadu na banku, nu ta kontinua ta da. Nu ka ta xadu invisti, nu ta kontinua ta da. Es ta afasta-nu di Kabu Verdi, nu ta kontinua ta da. Nos votu na Kabu Verdi, na autarkia, ka, nu ka ta vota, ma nu ta kontinua ta da. Anos nu ta da, nu ta da, nu ta da, nu ta da, nu ta da i nu ta fika alegri ta toma pau di Kabu Verdi. Imigranti dodu, brother. Pamodi anos nu ten un amor inkondisional. Pulítiku di Kabu Verdi so pirdi, nhos odja kuzê ki Lela faze, labanta tudu dinheru di Kanbra, funsionáriu fika sen vensimentu. Ki imigranti ki ta faze kila pa se povu? Kel é un pergunta ki N ta dexa nhos. Ka ten un imigranti ki ta mexe na bariga di koitadu. Imposível. Nu ka inxinadu kela. Nton ta dizer nhos tudu muito boa noite. Nhos é poder. Nhos, no, nós é poder de vida cabo-verdiana. Nós é, nós é power. Pamodi nós nunca ta rouba nos povo. Nos nu ka ta roba nos povu. Es ta roba povu, nos nu ta poi. Es ta roba povu, nos nu ta poi. Es ta da povu mizéria, nos nu ta manda. Es ta da povu e pobreza, nos nu ta manda. Es ta da povu pa ka ten enpregu, nos nu ta manda buska minis pa sai di Kabu Verdi. Anos, nos é tudu di Kabu Verdi. Pulítiku ta podu ta tradu. Anos nu ta fika li ta luta dentu di friu, dentu di jelu, lonji di família, na otu kultura, na otu língua, na otu sistema, ma nu sta li. Dinheru kada vez nu ta omenta pa nos família. Pur isu ki N ta fla-u, si abo é mpd, kel otu é PAICV, ka nu briga nau. Difende bu partidu. Nu faze kel live li. E, ah, e, e, Nilton Jones, e, e Milton. Abo ta troca di nome tudo hora, minha nunca te sei nem que nome é. Yeah, e, bu ta bem pa live, não ta mandou, não ta mandou o convite, bu ta entra na live. Ka tem problema não. Di estado político de Cabo Verde que ele, que ele vira ali. Então, não ta, bu ta, já bu sou convidado, não ta chama Manuel, não ta avisar que bu, bu participa. I nu ta pode, nhos ki ta faze live, ami sta kansadu, ami N faze di meu, di meu dja sta fetu. Dia di oji dja N tene dia fetu, ago N ka rasebe. Gente, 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 nhos ri pamodi ami sta uma kontenti pamodi nha dia dja sta fetu, ma não di dinheru. Agora, nho nhos ta ben faze nhos dia. Dinheru ka ten, ka ten pagamentu. Faze live li ka ten pagamentu. N ta txá mos debe kontribuíba más pa es pájina. Ok? Nton, Milton, e ta ser, N faze-l konvite, e ta ser duas óra, duas óra di tardi di Amérika, e ta da seis óra di Kabu Verdi y sinku óra di Purtugal y sei y, no, para, no, é duas óra di Kabu Verdi, seis óra di Duas óra di Kabu Verdi, seis óra di Ka-, nau, duas óra di Amérika, nhos diskulpa-m, N ten di kabésa kansadu. Duas óra di Amérika, seis óra di Kabu Verdi, seti óra di, di, di Purtugal i oitu óra di Fransa, di Olanda, di Suésia, di Suísa, di Alemanha, di Lixenburgu, di Olanda. Nhos ta pode sisti es live ki é Balansu Pulítiku da Vida Kabuverdianu duranti es 2024. Kuzê ki a es kazu di Milton Jonatas, ki é Milton Monteiro, ki el é un profesor di universidadi, un gaju di txeu balansu, ki N ten rispeitu pa el txeu, jóven, un rapazinhu, un rapazinhu, un rapazinhu la di Fogu, botadu li na diáspora, Brazil ta aproveita-l, Kabu Verdi ka ta aproveita nos, nos potensialidadi, é tristi. I ku Manuel i Dotor Milton, porque tudu nos é dotor, Dotor Milton Monteiro, ma Milton Jonas i i Dotor Manuel Alves, i tanbê nu krê si Alvarenga ta partisipa, ma N txoma-l, ki el sta okupadu, pa odja si nhos ta ben pâpia sobri kel asuntu li, porque nu prisiza instrui nos povu i pasa konhisimentu purki é ka mi ki sa ben faze live, ki sa faze live é es. Nton N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, nhos pripara, ka nhos skese, duas óra di Amérika, seis óra di Kabu Verdi, seti óra di Purtugal i oitu óra di Fransa, di Olanda, di Luxenburgu, Voz di Povu ta sta na ar, na undi ki nu ta ben. traze kes 2 doutors, pode ser Alvarenga, 3, pa es ben splika-nu sobri situason atual di Kabu Verdi y balansu di 2024. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, thank you, thank you, thank you. Voz di Povu senpri ta manda nhos beju. I love you so much. Thank you guys. Ok, thank you.